Hello guys, pini nelitum nanglitum aphan isi kaprek jek lapen nek ta meme yo. Tarik 10, Phre achiklo Kopili constituency along mass joining program kebi ahut abang nelitum aphan APHLC aphan nangkipu, kalili kalanglang pusi halatum mention ponsi pu party along pache-ok pon tabaret ba joining pon tabaret pusonsi nangpu. Isi interesting ma lahelo. Labang neli ta live along theklonglelang. Alangtum aphan Oscar Award si pinai pu abang lo neli abang. Kali ma dei? Lalo. Isi abang mata te party kethom press meet pirapet pu theklong ma? Lalo. Theklongle labang dei. Ke prekjak alam lo ke. Prekjak dei. Lasi dei. Edak along party kethom pu tangte isi abang ke ning oi nangne pu dakpo. BJP non kedobom a-government, lahai dei. Ruling party. Ruling party. Go, la BJP atum dolo. Lapen ako INC. Indian National Congress. India National Congress atum dolo. Lapen ako adunthu abang ke ako la regional party ako adunthu ko. ASDC. Latum abang press meet ingni rapet pensi lamvoi nelitum aphansi nangkipithu. Press meet alongsi yo lapu. News fast along yang ke dei. Amatsi nelitum abang ke manghu thuhak lo. Halaso arni apot abang ke. Lasi nelitum abang ke isi a-reaction kachipi pu abang ke lahelo. Lapen rat aphan ta kapaklang ponji abang ke la. Kangtung abang lahelo. Si alangtum kipi kopusonsi press meet kipi pen la Pawan Kumar kethur kehai adim along ahokpet pu tangte Kopili constituency ke. Constituency. Kalang lo ke dei. Kalang lo. Haladak a-Karbi atum pa an kapaphilang ma pusi mathadamlo ne abang. Dei, kali ma kalang. Pawan Kumar aphansi kacherai dun nang nanglo. Nelitum APHLC ba regional party atum abang pulo tangte, isi pen mathadam pu tangte, keche aso atum aphansi chiphlung ni ba voter list pen kangkhan ni atum lo mane dei. Pudam pudam te biha bepar. Trading license anta kangthan ni atum lo dei. Voter list. Lahai hui hala BJP along chelangdun dong, Congress along chelangdun dong a-Karbi atum abangsi non abang ke kacherai dunthu pu ya. Kopi anset longle chini. Lahai kilu lo lake. Nangkipu pen ni kipu tai lasonsi pu ning hang dolo hen eta. Seta dak lang tame. Dei, halaso arni ani support lang pulo tangte nelitum non paklangji to lang-ik tha. West Karbi Anglong Jekhalang Parpan arong along patumi Phre chiklo niphai 10 arni APHLC a political party atum ahin pen mass joining program kebi Parpan arong arat atum party kethom ASDC, BJP, Congress atum chelangpet pen pherangke amei kephapon alanglitum kaningjepon ateng ke. Sixth Schedule pu. Sixth Schedule alam kaningje ke cheplang pelo 1952. Heri lo lake. Aru ili ta kove pu sona. Yeah. Lake bo, bo. Expire hormu lo lake. Aru ili kove. Yeah. Hala BJP along kedodun anta Karbi vek mati la. Karbi vek la jum ke. Isi lo ko yo. Sixth Schedule kalilo. Kalang de. Karbi akhei rai nai bo, ele Karbi akhei si givir suko lake. Yeah. Ili bang. Sixth Schedule alam chinilang lam. Politics isi a-concept do. Politics ke kya nahi isi a-concept do. Isi a-rajniti pu isi ahiri do. Sixth Schedule pere nai pu ga cheplang hi cheplang kalo. Pini itum along pilo iklem ke bang la. Hili ot nai bang ta ot lo. Article 3 nai hang hang bang lo ta dolo. Autonomous state nai bang ta hang lo dolo. Sixth Schedule bang cheplang pelo pusi lahai keklem. Seta government abang itum aphan aso nangpipedet alam tana. Itum kehang po. BJP ani ta APHLC along dun lap lo pu bang ke neli charge ingtungte. Ba, ha ASDC atum te charge ingtungte, Congress atum charge ingtungte. Lasi ahokpet ke atum ke udam nang pulote, APHLC aphan ke, dak, inut banghini osomar pojak atum kachongkhui, itum tum ke. Alangtum mana chopha lo, meeting padolo, tapi mar inut banghini todun prong lo, tajun prui lo, ani hang lam than tekang lo. Anchot lo. Amek waiting lo pulo ke yo. Hen le asu moi. Lasi isi bang ipu kangtung bang lahelo. Mane hala dak Kluplia constituency lo hala Bihari atum bang local MC mandet lapen PGR, VGR along le cherai pilap abang aning oi-e. Ning oi-e labang ke. Langparpan along. Mass joining program abang si aning ke-oi. Aning oi. Lason pina yo Karbi atum abang. Lasi, ladak abang ke lasi latum Party kethom press meet kedo abang ke di ne kipudam kangtung ba isi pen abang ke di. Ingnek ta kangtung ma lalo Oscar Award si pinang latum aphan ba. Party kethom do rapet avelang mati di. Lasi latum laso ateng pen langdam putangte Oscar Award si pinang Oscar latum aphan ba. Pinang. Lapen eson abang ke lason jalo ke puneng latum abang ke mane athak chuna latum party kethom ke. Arlo abang ke party isi lo. Ruling party koson ma klem, lasonsi klempo. Pulote ang la party kethom ta, latum ta a-ok isi vet. A-ok isi vet, avi isi vet lo. Avi isi vet ateng lo. Netum pudam mi pa abang. Lama. Akacheprek thangta avelo. Cheprek thangta avelo. Mane Congress ta cheprek dundelo. BJP ta cheprek avelo. Ampen hala regional party regional party pu hala ASDC te thangta kacheprek thangta dam avelo. Thekdam longledetlo. Netum abang ke. La kedamtang MAC along theklong dak lo ke. Lasi isi pen abang ke kipudun kangtung ba kani pon ba kapaklang pon kangtung rat atum aphan ba. Isi la dak Kluphli constituency along mehejong ta alangtum lasosi dak news along ta lamvoi pilo alangtum. Lason thakthak si netum ta ako alangtum aphan lamvoi kipi kangtung. Lamvoi pi kangtung. La mass joining program along det le aning nang-oidun pulo tangte lale belek alam lo. Kaprek. Seta hala PGR, VGR along le Bihari, Bengali atum cherai pidet labang aning oi tha he di. Alangtum ta pine keche so ke kalidet mati di. Kalidet. Sixth Schedule arlo si do alangtum ta di. Lalo. So pen ateng pulo tangte alangtum pa-an aron atang chini pulo tangte Sixth Schedule arlo keche atum election nangthurdun longle. Pu-an se dak netum paragraph 20 along si bikoklo. Ba paragraph 20 along tribal area pu abang ke di. Tribal area. Lasi laso ateng pen langdam pulo tangte alang methang atum koson angdeng si pudam ma di. Alang methang atum 1952 pusi pulo di. Seta arui laso kelitang arui kove. Kelitang akove pusi itum manai pulo. Seta alangtum nang arui kelitang akove ma, netum lo ma. No. Labang si netum abang reaction kachipi reaction kangtung. Chipi. Lasi korte lapen ingjir atum ahokpet netum Karbi atum abang ke kachinine pensi kachepachok pon nangji ba kachini damde adim si kachepakeng nangji. Lalo. Si netum APHLC atum abang lalo. Kapachini akam si keklem lapen sar ta netum aphan lason si nangkethan. Lapusi kachini damde adim along abang netum thanpo, lapen netum chinine adim along anke nanglitum sitame nangthan nangpo. Lasi pini avi reaction video so abang ke netum la-an chotlo. Apot netum abang ke pini abang ke la-an si ingtonpo, kardom.